Tänään jõululaupäev ning üks kalkast päkapikk istub muietes minu voodi ääre peal. Tere vara hommikut, tütreke. Pane ennast nüüd riidesse ja sõidame rongiga vanaema juurde. Valmis. Ja nii kahju, et lund tänavu jõulude aegu pole. Aga mis sa arvad, kui me võtaksime sinu meisterdatud piperkogi päkapikud ka kaasa? Ikka. Aga mul on üks idee ka. Aga selleks tuleb mul vähemalt 3 purki vahukoort kuskilt leida. Hehe, kindlasti jääb mõni pood meile ette teel rongi jaama. Aga isa tuleb hiljem autoga järgi. Hakkame meie minema. Tere vanaema, tõin sulle piperkooke ja lähen kohe meisterdan sulle õues või üllatuse ka. Ema aitab sulle aua ära katta nii kaua. Lõpeta mulgi pudru vaaritamise ka. Vanaema aknadega asub üks väike enne kuusepuu, mille ma siis ära dekoreerisin. Pahu koore ja muidugi piperkookidega. Nüüd on vanaemal aknast välja vaadates väike kuusk nalja lumega näha. Kop-kop. Kas see on issi, kes koputab? Ei, mina olen jõuluvana saadik. Sa oled hoopis maailma kentsaka päkapikk ning meenutad veidi minu isa ka. Võib-olla, aga mul oli vaja ühte suuska, et siia pilvede peal kohale liuelda. Kuna ma ei saa hommikuni küla peale jääda, siis hakkame kingituste jagamisega pihta. Ema ja vanaema alustavad luuletuste lugemisega. Sina ka mine õue vaatama oma kingitust.